Bwskang khe saphigra. Mane bono nok je chwng baksa se. O account o je loan tun kwrwi je account o rwdi. Kwrwi loan ani. Takhuk tini je norokni kamio phaiwi norokni nok nukhung kakjak khai nukmani, bo dino wngkha na abo? Miya Robbani 5ta somoi rogo. Nobar phaiwi kai thanga phlai. Bo kami hinjak omo? Omo khai Company Para, DYRF Company Para. Bwswk nukhung rokni obo hai wngkha na? Prai chat poribar rok hai wngkha, motamuti khoti wng thangkha. Nogrok naidi pura mo. Pura chat poribar bole atabar. Ta hwnkhe PM Awas Yojana manmani, aikhe kobonai thangkha nobar rok tak, state sorkar rok khe masa saichuk paijor mankha hamjago chwngbo. Omo to norok je sorkarni nok manmani tangwi paidorop se, hai diba? Tangwi paimani yagulo se norokni miya sarigoda nobar phaiwi abo hai wngmani. Abo hai. Acha, takhuk, nok nukhung khung bwswk obo hai patimungo kwlaijak? Chat poribar total o, Company Para. Norok samung rok khai tamo khai chalaijak? Chwng samung to ai borok khai chalaio. Aro to chini kono line kwrwi. Bo block bai khobjakmo? Mono RD block. Takhuk tabuk norokni omo hai aswk dukhu kosto khai chalai tongmani kwcharo haino hai norokni nok paimani yagulo sorkar bai jetai rijakmani kosto mosto khe nok paimani yagulo bo nokni tak nobar bai khe kobonjakmani yagulo tabuk norokni bwskango wngya khe ba nokni nok nukhungo sabo phai basa phainai tong? Abo ba kaisa to phaiyako, apatoto ajkal to chini Dhalai district ni mondol president, 48 kormosari mondol president Borjolal, Sri Borjolal Tripura bo phaijak, tabuk bo, bo nai thambaijak, bo tongo bwskango motamuti, mane nai thambai garajak, bo tamo jora bebostha khaino kono to siyako. Bo to samya. Kok phai ari phlai. Nini mung khai mama? Khorgorai Tripura. Nini bo da omo hai wngjak? Ani khai bari na kubo waisa philang khai philang khai thai phaikha. Obo to bisom khai oi tai salamnani moha somosya oi tongkha ta. Ang bo nogo kwrwi hinkhe kukni kam khai tong hinkhe. Akhe ang bo phatar hinkhe nogo philang wngkha hinkhe barinda siring kubui paikha. Norokni aswk dukhu kostoni bisingtwi norok kuno rokom sorkarni jeta nok manmani, abono paimani yagulo nobar phaiwi kobonjagwi twlangmani yagulo. Chini oro 48 Koromsorani MLA, MDC kwbangma neta rok tongo. Sabo phaiwi norokni bwskango basa phainai tong? Ta Borjalal Tripura bo phaiwi naiphaijak aro kaisa phaiya. Aboni bade MLA, MDC hinjanai rok phada phaikha? Kaisa phaiya aro, je bose kaisa tak phai naiphajago. Sabo naiphaikha tabuk norokni nukhungo phaiwi? Borjalal Tripura. Tabuk obono twiwi norokni haste haphangno tamo koimung tongnai? Chwng khai sorkar khe masa saicho paisa manjana hino, oboni bagwi chwng sajamani pili, koija pili. Nini mung khai mama? Khorgorai Tripura. Omo parani mung? Parani mung khai Company Para, Deuri Reserve. Sir, chwng to tini mo Company Para o phaiwi nukhung khungbrwi hai nukhungni nok nukhung miya sarikni watwi nobaro kobonjagwi twlangjakmano twiwi borok belai kheno kha khamjak. Sir, nwng tini borokni thaio phaiwi bobo hai condition nukphaikha? Omo wngkha DYRF, DYRF ni BC, hwnkhe Monu RD block ni under o. Hwnkhe miya jeta nokbar phaimani, nokbar bai watwi. Hwnkhe jeta khotigrosto wngkha o para, Company Para. Hwnkhe oroni bisingo chini tabuk je omo wngkha thai Lila Boron Tripura ni nok, tai koyekta beraikha. Joto jaga no motamuti ko ses wng paikha. Borok tin rok, erpore onek jonni barenda, onek nosto wngkha. Hwnkhe omono jeta chini government ni jeta sahajyo, chini sorkari babe jeta sahajyo, amo chwng borokno rinani chesta khai tongo. Hwnkhe nijini bektigoto joto pare, mane jeswk chukmani ani borokno chubanai. Hwnkhe taibo tongo 12, o koni bisingo, DYRF ni bisingo 12, 11, omo wngkha Company Para. Onek jaga omtwi hai nosto wngkha, prai jotoni nok no nosto wngkha. Sir, tinini salo nwng bo bo thaio thangwi je tini lai thangnai nobarni patimungo kwbangma chini Tiprasa kami amchaio nok nukhung khukjagwi tongnai. Bo bo thaio thangwi nwng visit khlaiwi nukmang habo hai? Emne hinkhe omo to 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo. Hinkhe ang puila thangkha chini Naitongsora BC, Haldaram Para. Hinkhe aroni phaikha chini oro 11 Para, o DYRF BC ni under o 11 Para, 12 Para hin tongo. Omo wngkha chini Company Para. Hinkhe tabuk taibo khnajak nini Jamisora ayang rogo. Hinkhe tini ni bisingo ang bwswk cover khlaiman, omo ang chesta khai tongo borok bai kwrwngnani, borokni aro thangwi borokni jeta condition nainani, borok bai kwrwngnani ang chesta khai tongo. Jeswk phari ang tini gurinai. Ebong sorkari babe jara tosil, SDM borokno bo saka, borok bo gurikha, miya bo gurikha. Hinkhe bwswk phari omo to bobisot sisinai, borok bwswk khoti puron man omo ta. Sir, borok to sai khwnarikha, lai thangnaio sorkarni bwkhaktwi khlaiwi nok manmani kunu rokom tangwi paidorokno nobar bai kobonjagwi twlangjakkha. Aboni yagulo tabuk borok tongnani belai kheno tongkhe sebo tongo hwnwi sawi khwnario. Sir, nini bwkhaktwi khlai nini chaitongmung bai tabuk borokni bwkhago nini tamo step najaknai, sir? Emni hinkhe jeta nosto wngmani, jeta tabuk je nukmani, omo joto sorkari PM Awas Yojana. Hai phano kaham nok tangjak, nok tangjak phano se omo miyani jeta nokbar, Montha kana. Joto tin, nini kath rok swbaiwi jotono uri ri twlang paikha. Hinkhe omo tabuk borok hothat khai omo swnamna bo kosto, karon rang puisani hinkhe jeswk phari ang chesta khainai, sorkari babe jeswk phari omo to mannai no, hinkhe omo no ta. Sir, tini norok o visit khaitani bo bodolni wngwi phaimanjak phaimani? Ang to Bharatiya Janata Party ni 48 Koromsora Bidhan Sabha Mondol ni President. Tai chini aro tongo Yuba Morcha ni Vice President, omo joto Yuba Morcha ni chwrai rok. Borok no logi twi no tini jeswk phari chwng. Hambai sir. Hambai.